Hi, hey assalamualaikum. Uh, so, hari ini kita masuk pada topik yang baru which is the last three subtop uh, the last three chapter before you uh, finish your syllabus for semester 2. So, topik 9 will be about homeostasis. Uh, how you want to control a constant internal environment within your body. So, for today uh, Uh, for this uh, chapter we have three uh, sub so the first one concept of homeostasis for 9.2 we have negative feedback mechanism okay so uh, kita dah belajar sebenarnya negative feedback mechanism and positive feedback mechanism from semester 1 if you still can remember okay uh, especially during chapter 9 reproduction we learn about positive and negative feedback mechanism in terms of a uh, hormonal control during uh, menstruation uh, during pregnancy and parturition but for topic 9 homeostasis uh, we want to learn about negative feedback mechanism in terms of uh, controlling our blood glucose level okay And then for subtopic 9.3 about human homeostatic organ, uh, we want to learn about structure and function of kidney, okay. Uh, so, antara uh, organ yang involved in maintaining uh, constant internal environment within your body adalah kidney. So, kita akan belajar lebih in next video. So, for today purpose, kita akan masuk 9.2 only, okay. Okay, before uh, kita masuk kepada lebih specific how our body nak control uh, blood glucose level if there is imbalance in your body so kita tahu yang nak control blood glucose level ni kita akan guna negative feedback mechanism so kita tengok sikit uh, as a quick recap for you negative feedback mechanism uh, refer to the response that stop or reduce the intensity of the original stimulus so means that kalau kita ambil contoh blood glucose level let's say your blood glucose level increase in your body ataupun in your blood okey uh, so what happen is a uh, negative feedback mechanism dia akan reduce the intensity of original stimulus so kalau blood glucose level dah tinggi so bila dia reduce intensity of original stimulus maksudnya dia akan lower your blood glucose level to be going back to normal level okey but if your blood glucose level uh, rendah okay lower so apa yang berlaku negative feedback mechanism dia akan uh, increase kembali kan kamu punya blood glucose level going back to normal itu negative feedback mechanism kalau positive feedback mechanism uh, dia enhance original stimulus so means that Uh, kalau blood glucose dah tinggi dia akan tinggikan lagi blood glucose ataupun kalau blood glucose rendah dia akan rendahkan lagi blood glucose so tinggi ke tinggi rendah ke rendah itu positive feedback uh, tapi kalau negative feedback tinggi ke rendah rendah ke tinggi tapi uh, minta maaf eh untuk positive feedback tadi contoh yang saya bagi tu tak tepatlah sebab blood glucose level kita guna negative feedback mechanism. So, tadi tu sebagai contoh lah. Tapi contoh yang betul, uh, contohnya uh, during contraction, okay? During parturition kelahiran. Uh, so, uh, bila contraction tu semakin uh, kerap, frekuensi dia, uh, dia akan menyebabkan lebih kerap lagi, okay? Dan lebih intense lagi contraction tersebut, okay? Uh, so, itu contoh positive feedback lah. Tapi saya tak nak... Uh, explain lebih on that one ok uh, so kita nak focus pada negative feedback mechanism sahaja Okay, let's move on so untuk uh, controlling blood glucose level before that kita tengok dulu apa normal blood glucose level Okay, uh, so normal blood glucose level adalah between 4 to 7 millimol per liter Okay, uh, so kalau tengok dekat sini yang sepatutnya uh, untuk Uh, healthy person kita kena maintain between 4 to 7 millimol, okay, per liter uh, tapi kita tengoklah uh, kalau kita fasting on that day dia punya measurement akan kurang sedikit sajalah tapi tidaklah kurang terlalu banyak okey uh, so kamu kena pandai uh, kamu kena tahu jaga kesihatan diri uh, sebab blood glucose level ni uh, mungkin waktu kamu muda dia tak nampak kesan dia okay. Kalau kamu ambil makanan yang uh, contain uh, drinks or foods that contains much uh, sugar, tapi bila kamu going to Uh, aging process, maksudnya semakin bertambah usia, uh, kamu punya body uh, metabolism mungkin dah tak sama, ok uh, tapi ada orang lebih tua lebih bagus metabolism dia, tapi it depends, kalau kamu tak jaga, kamu keep on taking uh, high sugar uh, content food uh, dia akan uh, lead to maybe boleh lead to diabetes lah ok, uh, so kita berjaga-jagalah kita control kita punya uh, food intake uh, food intake satu in terms of quantity lagi satu in terms of uh, quality of food jangan terlalu manis sangat terlalu masin terlalu berminyak and so on okey boleh ambil tapi once in a while okey okey so uh, kalau nak tahu efek apa, uh, untuk diabetes uh, bila kita cakap pasal it, Too much glucose in your blood, uh, boleh cari, okay? So, boleh nampaklah efek dia apa. So, jaga daripada sekarang lah. Okay, so untuk uh, control your blood glucose level, kita akan kaitkan dengan satu organ, which is organ itu adalah uh, pancreas, okay? So, pancreas ni adalah satu endocrine organ, which is dia terlibat uh, untuk... Um, Produce uh, dua jenis hormon. Pertama yang kamu selalu dengar adalah insulin dan the second one adalah glucagon. Okay, uh, so dalam uh, kamu punya pancreas uh, dekat satu kawasan which is kita panggil sebagai island of Langerhans. So kita ada beberapa sel. Tapi sel yang kita nak cakap adalah pasal beta sel dan juga alpha sel. So beta sel ni dia akan secret insulin bila kamu punya blood glucose level tinggi. Uh, fast cell dia akan secret glucagon bila blood glucose level kamu rendah. Okey. Uh, so dua ni memainkan peranan yang sangat penting untuk maintain um, blood glucose uh, level in normal condition. Okey. Okey jom kita tengok apa yang berlaku kalau there is increase in your blood glucose level. So the terms will be hyperglycemia. Okey. Uh, banyak uh, glukos dalam your blood, so apa effect daripada hyperglycemia ni ini salah satu effect lah, dia banyak effect yang lain, so causes fainting okay, rasa macam nak pengsan lah okay, sebab apa? sebab low water potential in your blood kenapa? sebab sekarang ni blood glucose level tinggi uh, glukos tu adalah sejenis solute. Okay, so dia in water. Sebab kita kita tahu glukos ni adalah monosaccharide. So monosaccharide dia punya properties adalah soluble in water. So dalam kes ni dia soluble dalam your blood. So bila dia soluble in your blood, dia akan causes uh, your blood water potential to become lower. Okay. So, kita tahu tendensi water, dia suka bergerak daripada high water potential to low water potential. So, apa yang berlaku? Water diffuse up from your brain cell by osmosis going into your blood circulatory system. Okay? Uh, so, menyebabkan efek fainting lah, uh, penyesan. Uh, okay? Uh, so, macam mana body kita nak control uh, increase in blood glucose level ni by negative feedback mechanism? So, apa yang berlaku adalah... When blood glucose level increases uh, ka, Kita punya pancreas which is Specifically beta cell of island of Langerhans Detect the increase in blood glucose level So orang uh, Bukan orang uh, Benda yang uh, detect kita punya uh, Blood glucose level uh, Kalau tinggi adalah beta cell So kita tengok balik gambar tadi Uh, so beta cell lah uh, of islet of Langerhans dekat kawasan peng, pancreas. So dia yang akan detect any increase in blood glucose level. So bila dia dah detect di ada increase in blood glucose level, beta cell ni dia akan release satu hormon nama dia insulin. Okay, dia akan release into the blood sebab hormon ni dia memang Uh, function, kalau kita masukkan di dalam blood circulatory system lah okay, blood, ok, uh, so bila uh, uh, insulin tu telah dimasukkan ke dalam blood apa yang berlaku uh, insulin tersebut akan dihantar is distributed to all cells especially liver cell muscle cell dan juga adipose tissue so kenapa insulin dihantar kepada sel-sel Uh, dalam badan, especially tiga ni, which is liver cell, muscle cells dengan adipose tissue. Sebab kita nak suruh liver muscle dengan adipose tissue ni untuk increase the uptake of glucose. Supaya dia ambil glucose yang banyak dalam blood okay. Sebab kita detect uh, tingginya blood glucose ni, uh, tingginya glucose level ni dalam blood. So, kita tak nak uh, blood kita tu banyak dengan glukos. So what happen is liver eh insulin dia akan suruh liver muscle dengan adipose tissue untuk increase pengambilan a uh, glukos dalam blood. Uh, so bila uh, liver muscle dengan adipose tissue dah ambil glukos dalam blood so barulah kita punya blood glucose level tu akan lower okay? going back to normal okay? Uh, tapi dia tidaklah semudah tu ada banyak lagi proses yang lain. Okay apa lagi yang berlaku uh, increase dia akan increase the rate of glycogenesis. Uh, maksudnya insulin dia akan convert glucose kepada glycogen. So we know that animals kita store kita punya karbohidrat in terms of glycogen. Kalau plan kita store kita karbohidrat uh, as a starch, okay? Uh, so sekarang ni disebabkan uh, excess blood glucose level, so badan kita tak memerlukan, so kita akan tukar glucose tu kepada glycogen lah, okay? And then bila-bila badan kita memerlukan glucose dan kita tak cukup glucose dalam blood, uh, glycogen tu akan ditukar balik kepada glucose, okay? Tapi dalam situasi di mana kita hyperglycemia, kita punya blood glucose level tinggi, uh, so kita kena tukar glucose tu kepada glycogen, okay. Sebab glycogen ni adalah uh, polysaccharide, so dia insoluble in water, so means that the insoluble in uh, your blood, uh, so dia tak effect lah. Uh, water potential dekat blood. Okay. And then insulin juga dia akan increase cellular respiration in liver dengan muscle. So kita belajar chapter cellular respiration. sel uh, cell kita dia akan increase, eh dia akan guna uh, glucose dengan uh, oxygen. Dia akan release carbon dioxide dengan H2O. So kalau kita... Increase respiration dekat liver dengan muscle so dengan harapan uh, blood glucose level dekat blood akan berkurang lah uh, so dia akan going back to normal condition okay. Dan juga insulin ni dia akan increase the rate of conversion of glucose to fat by liver and adipose tissue. Okay uh, so uh, extra glucose tu akan ditukarkan kepada uh, lemak lah fat That's why kalau kita ambil too much uh, food ataupun drink that uh, contain sugar Dan badan kita tidak menggunakan sebagai tenaga uh, That's why lah dia akan ditukar kepada glycogen dululah Tapi kalau dah banyak sangat glycogen tu akan ditukar kepada fat Okay uh, sebab tu Uh, I would say kalau kita ambil banyak sangat sugar dan kita tak guna uh, kalori intake kita banyak tapi kita tak bakar kalori tu, kalori yang keluar. Yes, kita boleh uh, jadi gemuk lah. Okay. Okay, uh, seterusnya itu apa yang insulin uh, buat? Increase the rate. Ada kes ni bila uh, kita hyperglycemia, increase in blood glucose level. So, uh, ada dua proses yang akan dihalang, inhibit. The first one, glycogenolysis. So, bila dengar perkataan lysis ni, maksudnya pecah, okay, breakdown. So, glycogen, uh, glycogen, stored carbohydrate kan. Uh, so, kita akan inhibit per broker, bro, breaking down of glycogen. Sebab apa? Kalau kita break down glycogen, glycogen ditukar kepada glukos. So, dia akan tinggikan lagi blood glucose level. So, kita tak nak benda tu. That's why masa hyperglycemia berlaku, badan kita akan inhibit glycogenolysis. Which is the conversion of stored glycogen into glucose. Okay? And the second one, dia akan inhibit gluconeogenesis. Which is the conversion of amino acid and glycerol and fatty acid into glucose. So kita tak nak apa-apa benda yang dah disimpan dalam badan kita ditukar kepada glucose. Kita tidak mahu uh, kita punya blood glucose level semakin tinggi, okey? Uh, itu tidak patutlah. That's why kita inhibit dua proses ni masa uh, hyperglycemia. Tapi kita akan stimulate dua proses ni masa hypoglycemia. Okay. And then setelah semua uh, action itu berlaku, blood glucose level then decrease to normal. Okay. Boleh? Okay. Itu kalau hyperglycemia. Jom kita tengok kalau hypoglycemia. Okay. So hypoglycemia is a condition where your blood glucose level fall ataupun decrease. So effect dia sama juga uh, fainting tapi dalam kes ni apa yang berlaku not enough glucose is supplied to the brain cells okay? uh, saya, itu antara salah satu contoh okay, macam student situasi student kan uh, student kadang-kadang pingsan dalam kelas okay? tengah-tengah uh, lecturer mengajar pensan kadang-kadang sebabnya tak sarapan okay? tak sarapan tapi kamu uh, menggunakan tenaga untuk uh, konsentrasi belajar dalam kelas and so on uh, itu antara sebabnya lah okay? uh, tidak cukup glukos yang disupply kepada brain cell. Sebenarnya bila kita Uh, belajar something uh, mostly menggunakan otak kalau kita tak menggunakan pergerakan badan uh, otak saja berfikir and so on uh, sebenarnya kita membakar lebih banyak kalori okey uh, so kalau kamu tak gantikan balik dengan makanan uh, itulah yang terjadi okey kamu boleh pengsanlah disebabkan tidak cukup glukos kepada your brain cell okey kamu punya brain pun dia memerlukan glukos okey Okey, uh, itu selingan sajalah okey. Uh, so apa yang berlaku badan kita akan buat bila hypoglycemia, blood glucose level decrease. So sekarang ni alpha cell pula take over. Tadi kalau increase in blood glucose level, beta cell akan secrete insulin. Tapi kalau low blood glucose level, alpha cell of island of Langerhans akan detect dulu and then dia akan release satu hormon namanya glucagon into the blood. So once again yang saya kata hormon dia work best dekat blood circulatory system lah okay. So glucagon hormon ni dia akan increase apa? The rate of glycogenolysis ha, Dengar eh glycogenolysis Breakdown of glycogen Sebab apa? Sebab kita nak increase blood glucose level Okay And then glucagon ni dia akan increase the rate of breakdown ataupun uh, hydrolyzation of fat into glycerol dengan fatty acid. Okay. Uh, so dalam keadaan di mana semua glycogen kamu telah pun di breakdown kepada glukose tapi blood glucose still tak cukup uh, lagi untuk going back to normal. Uh, kita akan breakdown pula fat. Okay. Apa-apa stored fat yang ada dalam badan kamu kepada glycerol dengan fatty acid. And then glycerol and fatty acid tu akan ditukar kepada glucose. Melalui proses gluconeogenesis. Okay ah ha, so barulah cukup uh, untuk uh, increasekan balik blood glucose level tu normal so dia ada kaitan sebenarnya katakanlah uh, kita puasa fasting okey uh, so bila kita fasting and then setiap hari yang kita fasting tu kita break our fast dengan uh, low calorie food for example so sebenarnya at the end of fasting katakanlah kita fasting for one month Actually kita boleh turunkan berat badan dan juga fat percentage. Sebab apa? Ha, Sebab so kita tengok tadi kita dah belajar kan bila blood glucose level kita rendah, glycogen ditukar kepada glucose untuk increase blood glucose level. Tapi bila semua glycogen dah ditukar, sekarang ni fat kita pula yang akan ditukar kepada glycerol fatty acid and then glycerol fatty acid ditukar kepada glucose. Uh, so our stored fat yang dah bertahun-tahun tu boleh uh, di kita kata dicairkan lah untuk jadi tenaga okay? Uh, sebab tu tak pelik lah uh, ada orang <laughs> at the end of uh, fasting month dia jadi kurus itu benda yang tak pelik uh, tapi kalau dia jadi lebih berat Uh, selepas uh, sebulan berpuasa itu sebenarnya beli, <laughs> okay? Uh, itu maksudnya terlebih uh, glukos lah tu, okay? Uh, dan kamu punya uh, Kalori uh, out output tak banyak lah, okay? And then ada juga uh, apa yang berlaku waktu blood glucose level rendah, Glucocorticoids adrenaline, growth hormone, and thyroidine. Uh, boleh menyebabkan blood glucose level tinggi. Okay? Uh, tapi ni kita tak payah discuss lebih lah. Okay? Just extra information for you. And then, se lepas semua action ni dah diambil, glucose level akan increase dan back to normal level. Okay, boleh? Okay, uh, so ni antara contoh gambar je lah. Eh? Negative feedback mechanism. Uh, daripada tinggi kita punya blood glucose level dia akan kembali ke rendah lah which is normal okay and then kalau rendah blood glucose level dia akan lalu proses ni going back to normal state okay uh, yang ni mungkin saya tak perlu ulas lebih lah uh, So boleh baca sendiri Saya lamakan dekat slide ni Ataupun kita boleh tengok yang ini juga Sama je Okay Okay, I think that's all for controlling blood glucose level by negative feedback mechanism.